Чи финси ес? Лӕгъуз финстӕй. Мӕ бон ӕй нӕй бакӕсун. Маймули, ӕрбайгъосай. Кӕсун зонис? На, ме мбал зоны, уый зӕндджын у. Фӕхӕццӕ кӕнын Сухуммӕ, сӕ райгуырӕн бӕстӕм Абхазия. Абхази! Уордӕмӕ нӕ нӕ гъӕуй! Никъо! Чи си ес? Цидӕр мин зин уайуй, хестӕр. Парольтӕ нӕ зонун. Дӕхебӕл фӕххуӕцӕ. Коска! Ду ба чи зӕгъис? Хуарз, рагъуди кӕнон. Банцайӕ! Рамин уадӕй! Раздӕхетӕ чи тӕгӕна фӕстӕмӕ.